Rit nong lo, nonke kesang de kesang lo. Tan tamen mi de lapu ani chonghong lo. Nolom la political atum punon, dhorom atum punon, la itum, mane ne pu amji abang ke itum Karbi atum kamatha thek-o-e la. Kopi apotsi thek-o-e lang ma, mane non alam arju-iknon hedi, laso alam amunthi ta he. Mane hala sai dudu atum, asai du ke thek re thekpik, thek re thekpik, pote rat choton phrong nangji mati. Rat atum aning samsedet. Thek re pote, monit aphan keso kun-e anta, arnam arni pen kachingki thek abang lo. Ante laphan ke ardom ri si kenangji, ta rat atum aning dokde. He, non alam political alam ta chingbardak, dhorom ma chingbardak. Neli nangthanpo. Asai du thek re thek-ong ma asai du kebi aphan chenek-ok. Amar asai du kebi aphan maja kelo tang ho. Maja kelo, maja nanglo, ji sai du nangphan thuke pulo. Amar asai du kebi abang ta phere, ong ama aphi abang abidi jutdetlo. Asi kangtang chepaklang do, kethek chepaklang lo. Hita la asai du kebi ke apap apun de po arnam dondundetlo, arnam kroidun hoplo. Lapu hala. Asi ketamdun ta la asai du kebi abang ke. Ta. Sai du inut aphan, sai du aphan phukchup, sai du aphan dilut, sai du aphan joilut. Dei nanta, sai du aphan panglet, sai du aphan chodet, sai du aphan joilet. Boma, asai du akleng abang ke. Thek re thek nak lo, hala karnam ha phere re, bongkhui ba phere du. Tamelo, ko sai du. Pini bana para ke neke, nang kopi bana pingkhan ne kroipo. Pulo, lasi hala, bongkhui ke phoyok ploji aphan abang ke, nangpachiri pithu phitik lo ko. Gusti ako. Asai du kebi abang ke, ko, arleng ke nang ta. To, nangpachiri piji, pulo aphi pachiri pithulo. Dei nanta. Sai du aphan phukri, sai du aphan didri, sai du aphan chori. Dei nanta, sai du aphan phangri, sai du aphan didri. Chokpo ko sai du, non nang laso ke suk man phoyokpo. Bechit lo ko sai du kardom pini pen parar ke dike nang ning hang aling lo ko. Pulo. Ya ke laso sai du bahai netum Hindu ke do hulang la. Hai ko sai du akleng abang aning mathali lo ke thek re thek nak lo. Ya sai du kebi aphan ardom nangkok lo. Pokai lo ko sai du Christian dun rum nak. Christian dun thuli lo latum ke bahai lo Christian dun rum lo. Hala Christian atum along ta Bengal si klemdun ta hu hala, asai du akleng abang ke. Asai du kebi abang ke chukudar. Anke latum ke Christian si pulongle hoi kachithi ningkan ingkoi, jut un-e, plek un-e. Inut aphosarok abang ningkan ingkoi tami jutlo. Arnam kardom pi-ong, kardom pisilet. Pining ke neke arnam kardom, kardom pi-ong lo, kori kardom pipelo, aphosarok ta neke klemklelo. Ne pining ke last lo arnam kardom piji. Ha, da nangtum arit kecharvo adim along dam. Ha ingnam ajo damlo. Arit ahoi lang damlo. Hadak si arnam kardom pi, phosarok abang. Phosarok abang, abidi jur, oh, ningkan ingkoi arnam kardom pi kaselet lo. Lasi aphi abang ke arnam kardom pilo phosarok abang. Hallelujah, praise the Lord. Jo, oh arnam. La, latum bahai di chukudar pen Bengal aphan. Ne apap apun chininedetlo. Komat abang ta apap done apun ke done. Oh, ingnar thongpo, ingnar ikpo, bang latum hala apap do bang aling aphan. Sak le le, sak rup rup, sak le le, dong lam lam de thajo. Pu amat ke la, apap do chukudar abang si apap doche. Chokpo, pastor. Pot neli si chokchelo. Alongle hoi kalang tema sai du kebi alongle hoi lang. Oh, pastor labangso kesung pen ke puthuyok plotji aphan. Arnam ne ardom pithu tha. Ai. Toktang do, toktang lo pusi kipu. Seta itum chinghon alam dokok apot. Arnam ne ardom pithu po te ho. Hallelujah, praise the Lord. Yo, la apap apun kedo abang chikubir lo ke. Hemphu Jisu nangli. Labangso apap apun pa pejok tha. La ingnar thongpo, ingnar ikpo nang pavang rinon alang jam han labangso padok rinon pasak rinon. Dei ho. Hallelujah, praise the Lord. Oi, te ko pastor tang. La itum Karbi atum jinma lason lo. Mane, thektanglo pulote, kedongsit, unchit pulote keberthap lapulo jo. Non lama sorkar ta hok alam, kachipu ke ingtangrak thek se reset pulo. Kita rat atum aning dokde. Sorkar kechari atum, Ba jo sorkar chari no tolo la pap, apap kedo atum ano lo kot abang ke rat atum aning dokdelo. Lasi non ta ahok lo itum pini rit nong lo. A-team abang ke itum ke APHLC pen lo he. Itum abang ke rat atum aning dokde hita itum edai ave, ereng ave ke non ko kaho. Ta an eji. Arnam adak atum itum along ta doji pusi ne ning chethelo, ning acheparong jo non la an chonghong ako, alam ko marli dek.